Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua txhua tus. Zoo siab hnub no rov tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj sab sij huam los yog ib txoj dab neeg yuav coj los tso thiab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no thiab. Txhawm rau qhov log lub caij lub nyoog kom hnub txhob ntev ntev thiab, vim rau qhov lub sij hawm no los muaj muaj kab mob tas zog li thiab. Yeej tawm tsis tau mus qhov twg li. Yog li ntawd, yog leej twg tau nkag los rau hauv kuv tshooj YouTube Maiv Vwj Channel lawm, thov nej ho pab los txhawb nqa rau kuv thiab. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog txoj dab neeg ntawm no. Txoj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias tuag vim poj niam siab phem. Yav ntuj thaum ub txawm muaj ib nkawm nkauj nraug. Nkawm nkauj nraug ntawm no tus hluas nraug lub npe hu ua Koob, ho tus hluas nkauj lub npe hu ua Kab Xia no. Kab Xia thiab Koob nkawd yog ib nkawm nkauj nraug uas sib paub los sai sai thiab xwb. Nyob li ntawm Kab Xia, Kab Xia yog ib tug ntxhais loj siab ntshua tes taw pham phoob, ntsej muag dawb paug mos nyoos plab hau ntxhee yees puag nram qhov raws xwb. Ho Koob yog ib tug tub loj siab ntshua lub cev npag npag, yog ib tug neeg txawj hais lus paub siab paub qis, paub txog peb Hmoob li kab laj kev cai txhua tsav txhua yam, mloog niam txiv lus huab hwm kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua txhua tus. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob thiab Kab Xia nkawd kuj tau ua nkauj nraug los yam zoo kawg nkaus li thiab. Los rau tom qab tsis ntev no, ces Koob txawm hais rau Kab Xia hais tias yog Kab Xia kam no cia Koob tuaj coj Kab Xia mus nrog Koob nyob ua Koob tus poj niam. Nyob rau lub sij hawm ntawd Kab Xia los yeej hais rau Koob hais tias yog Koob yuav tiag ces Kab Xia yuav thiab xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob nkawd thiaj li tau sib sau los ua ib yim neej los nyob ua ke ua niam txiv txij nkawm. Tom qab no ces Koob mam li hnov txog hais tias yog leej twg yuav yuav poj yuav sev mas yuav tsum mus xaiv tus poj niam uas tes ntxhib ntxhib los yog cov ntxhais cov hluas nkauj uas tes ntxhib ntxhib, thaum los txog vaj txog tsev thiaj li yuav los ua tau yus ib tug zoo niam tab cuab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob txawm xav tau hais tias, ab, yog li Koob yuav tau mus tuav Koob tus poj niam txhais tes seb ho zoo li cas. Vim rau qhov yav ntuj thaum ub ces peb Hmoob mus tham hluas nkauj los yog mus nrog hluas nkauj txuas lus, ces lawv yeej tham ntawm lub qhov tsev xwb ces yeej tsis tau tuav tes los yog sib pom li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob los txog ces Koob txawm los tuav kiag Kab Xia txhais tes. Lub sij hawm ntawd Kab Xia txawm tias, cas koj los txog ntua es koj cia li los tuav kuv txhais tes li ntawm koj na? Koob txawm teb tias, no twb yog kuv tsis tau tuav koj txhais tes li, kuv tuav seb koj txhais tes ho zoo li cas xwb. Thaum ntawd Koob tuav ces txhais tes mos mos tsis ntxhib li. Tab sis Koob saib ua cas Kab Xia los kuj ua hauj lwm npau taws thiab. Ua yam no tag, tso tseg xwb twb mus ua yam tod lawm. Ua yam tod tas xwb twb muab tso tseg twb mus ua yam pem lawm thiab. Ces Koob hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi thiab. Los los rau tom qab no tau ib lub hlis kiag lawm, ua cas zoo nkaus li Kab Xia cia li tsis ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Kab Xia cia li muaj ntsis tsab mob lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia pheej ua ua li ntawd. Ces Koob niam thiab Koob txiv thiaj li hais rau Koob hais tias, Ob, me tub, ua cas zoo nkaus li nyab tsis tshua xis neej los cas hauj lwm hauv vaj hauv tsev nyab tsis ua li, es cia koj niam ib leeg ua xwb es koj niam los laus lawm koj niam twb nkees nkees lawm twb cia cia siab rau nej tej me tub me nyuam es koj sim noog nyab seb yog nyab muaj mob los yog ua li cas. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob txawm los hais rau Kab Xia hais tias, Koj niam, koj puas mob qhov twg? Yog koj tsis mob no koj pab niam ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no thiab, vim niam thiab txiv nkawd los laus lawm ces nkawd los kuj nkees nkees lawm thiab ua dab tsi los ua tsis tshua tau lawm. Yog koj tsis muaj mob qhov twg no ces koj ho los pab niam ua tshais ua hmo pub qaib pub npua thiab. Ces Kab Xia txawm teb hais tias, Koob aw Koob aw, yog kuv tsis mob ces kuv yeej ua kawg los mas. Thaum twg yog kuv tsis ua lawm ces yog kuv ua tsis tau lawm kuv thiaj tsis ua xwb os. Thaum ntawd ces Koob txawm teb tias, Yog hais tias koj ho muaj mob no los tsis ua li cas es yog koj mob no koj ho mob qhov twg thiab mob li cas rau li cas, qhia kuv thiaj li paub mus nrhiav tshuaj rau koj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia txawm ua kiag lub ntsej muag dub nciab tig tuaj rau Koob. Ces Kab Xia txawm tias, Koob yuav Koob aw, cas kuv yuav rhuav koj luaj li os. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia txawm khiav kiag mus rau tom Kab Xia niam lawv lawm. Ces Koob cia li co co hau tas ntawd ces Koob mus ua Koob lawm xwb. Los rau tom qab no ua cas Kab Xia cia li tsis ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Kab Xia cia li nyob tsab mob tas mus li, txog lub caij ua liaj ua teb los Kab Xia tsis nrog Koob mus ua liaj ua teb li lawm. Ces kuj pom tau hais tias Koob lub neej ces poob qab lawm zuj zus tiag tiag. Thaum no niam thiab txiv thiaj li tau rub rooj rub tog thiab hu tus nyab tus tub coj los noog. Thaum ntawd ces tus nyab txawm hais tias, Yog niam thiab txiv tsis xav yuav lawm ces cia muab xa xwb. Nyob rau lub sij hawm uas niam thiab txiv tau muab noog tag, ces tus nyab kuj tau teb li ntawd. Ces niam thiab txiv thiaj li tau hais rau tus nyab hais tias, Me nyab, koj niam wb los laus lawm, lub neej tsis yog wb lub lawm, wb lub neej ces twb tag lawm, tshuav neb lub lawm xwb. Wb tsis xav kom teb chaws hais neb qhov tsis zoo, wb tsuas xav kom teb chaws hais neb mus rau qhov zoo, kom teb chaws ntshaw neb, teb chaws huab hwm neb. Vim neb twb los ua neej ntev ntev tas li no lawm, neb tej me kwv, nej tej me viv ncaus niam tais dab laug tej uas yau nej, luag ua neej puag tom qab no xwb, luag twb ua neej tsheej lawm. Yog li ntawd, wb thiaj li hu neb los ntawm no, tsis yog hais tias tsis nyiam koj, es yuav hu koj los hais, yuav hu koj los tham. Qhov no yog koj niam wb nyiam thiab hlub neb, es wb thiaj li hu neb los kom neb tsis txhob ua siab hnyav hnyav thiab. Lub neej yog lub neej tiag tiag lawm, neb ua dab tsi los kom neb mob siab rau thiab, vim rau qhov niaj hnub niam no los zoo nkaus li neb ua dab tsi los neb yeej ua tsis tsheej li. Nyob rau lub sij hawm ntawd, ces Kab Xia txawm teb hais tias, Lub neej no yog wb lub xwb, wb yuav ua thiab tsis ua los nyob ntawm wb, twb tsis yog neb lub neej lawm, neb lub twb tag lawm. Tsuas yog neb tseem tau mov noj xwb ces zoo kawg lawm. Txhob los hais hais, neeg laus dab tsi, neeg laus ces npleeg khaus xwb los mas. Tsis paub ces txhob los hais lawm, luag li, luag yeej paub paub kawg li lawm. No txog caij ua ces luag yeej txawj ua mas. Tau luag tsis ua los twb tsis tau txog caij ua es luag thiaj li tsis ua. Nyob rau lub sij hawm ntawd Ces koob txiv txawm co co hau ces cia li tsum lawm xwb. Vim rau qhov tus nyab teb li ntawd ces ua rau koob txiv tsis paub xyov yuav hais li cas lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj ua rau Koob tu siab kawg nkaus li thiab. Koob tej me khaub ncaws los kab xia tsis ntxiv tsis ntxhua, hauv lub vaj lub tsev los kab xia tsis ua ib tug zoo niam tab cuab. Niam pog thiab txiv yawg los kab xia tsis tu tsis saib tsis xyuas, ib hnub tsuas muaj laus zuj zus, ib hnub tsuas muaj muaj mob zuj zus mus lawm xwb. Nyob li ntawm Koob ces ua lub neej lwj lwj siab kawg nkaus li. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev los yog Koob, niam pog txiv yawg mob mob tsis muaj tus saib tus xyuas los yog Koob, qab num tom liaj tom teb los yog Koob tag nrho xwb. Nyob nyob muaj ib hnub ua cas Koob saib kab xia yeej tsis sawv tiag tiag li lawm, ua rau Koob npau taws kawg nkaus li. Koob hais tias yog ib tug poj niam es zoo li no xwb, ces cia hais kiag yog nws tsis mloog thiab ces nrauj kiag xwb. Ces Koob mus txog ntua rau tom txaj, Koob txawm hais rau Kab Xia hais tias, Kab Xia, sawv os, no hnub twb tawm siab siab lawm, hnub twb ziab koj niag qhov quav lawm los mas koj tseem tsis sawv thiab na. Thaum no Kab Xia txawm hais rau Koob hais tias, Niag ntsej muag, koj yog leej twg na, es koj tseem muaj xiv los cem kuv thiab? Yuav sawv thaum twg los kuv teeb meem na, tsis yog koj teeb meem, es cas koj yuav los cem kuv li koj no? Yog koj rhuav kuv dhau no ces kav tsij khiav mus kom txhob pom kuv xwb los mas. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob txawm hais rau Kab Xia hais tias, Koj yog ib tug poj niam tab cuab vij zeej hauv kuv lub vaj lub tsev, yog ib tug niam tab cuab, yog koj coj li ntawm koj xwb, kuv yuav tsis yuav koj lawm nawb Kab Xia nawb. Thaum no Kab Xia kuj poob siab li nthav thiab. Kab Xia kuj txawm sawv tsees, Kab Xia hais tias, Sawv los sawv los mas, ua cas yuav tsiv tshaj plaws li lauj? Thaum no Koob ntsia Kab Xia maj mam sawv ib tug nkees nkees. Kab Xia ib niag plaub hau ntxhov ntxhov maj mam sawv qaij ruj re tom txaj los. Daim niag tiab mas ib ceg siab ib ceg qis. Lub niag tsho mas twb tsis ua twb zoo, muab hnav kom zoo zoo thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces ua rau Koob tu tu siab kawg nkaus rau Koob lub neej. Me tub me nyuam los yog Koob xwb, niam txiv hauj lwm hauv vaj hauv tsev los yog Koob tag nrho xwb. Ces ua rau Koob tu tu siab kawg, muaj tej chim ces Koob xav tias mus tuag los tshuav niam tshuav txiv, tshuav tej me tub me nyuam, ces Koob niam tsis paub ua txoj twg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob thiaj li tau npaj tsuag tsuag tshais noj tag ces Koob txawm hais rau Kab Xia hais tias, Kab Xia, no qaws koj cov plaub hau es npaj wb mus teb os. Thaum ntawd Kab Xia txawm tias, Ho, luag twb tsis tau noj tshais es luag yuav ua cas mus teb na? Mus teb mas ua tshais noj tas mas mam mus ho. Kab Xia, lig tag npaum no lawm koj tseem noj tshais tas thiab es mus txog tom teb yuav ua cas ua tau teb lawm na? Kav tsij mus txog tom teb mus ua teb ib pliag tso mam noj, nyob dawb xwb es pw li pw xwb tsis noj los yeej tau kawg. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Kab Xia txawm tias, Ua, mob mob kuv plab li os Koob, ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau teb lawm. Koj mus koj es ib pliag no yog kuv plab zoo no kuv mam lawv koj qab tuaj. Ab, kav tsij mus los mas, yog mob me me xwb ces mus ib pliag xwb zoo lawm mas npaj tshuaj mus noj. Koob, ntshe kuv mus tsis tau li lawm. Es koj kav tsij mus xwb os. No kuv ces muaj mob plab li ntshe kuv mus tsis tau lawm es koj kav tsij mus xwb os. Nyob rau lub sij hawm ntawd Koob yeej paub lawm hais tias yog Kab Xia tsis xav mus es Kab Xia lam hais xwb. Tab sis Koob rhuav rhuav Kab Xia kawg li ces Koob tsis xav hais lawm. Ces Koob thiaj li tuaj mus teb es lub kawm kho kho siab kawg. Koob tuaj mus txog tom ib tog kev ces Koob txawm tuaj ntsib ib tug phauj. Koob lawv tus phauj txawm tuaj ntsib Koob nyob rau ntawm ib tog kev ntawd ces Koob tus phauj txawm hais tias, Ntuj, me tub, ua cas kuv xav tias koj yog leej twg na has? Ua cas niam no es kuv tus me tub Koob es niam txawv deb ua luaj li lawm na? Yog koj lub neej zoo li cas lawm cas koj ho zoo li koj na? Tej me khaub ncaws khaub ncaws no los ntog khaub hlab li hnyo es tsis muaj tus ntxiv tus ntxhua rau koj li. Yog ua cas lawm os? Thiab koj yuav laus tag npaum li no es koj tsis zoo li tus thaum ub li lawm na. Peb tus tub Koob thaum ub mas loj loj siab siab ho npaj npaj ho no dawb dawb thiab tsis zoo li no lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tub Koob lub kua muag poob li nthav. Ces tub Koob txawm tias, Phauj, kuv ces nim no tsis zoo li thaum ub lawm os, laus lawm thiab tau nej nyab lawv los los tsis zoo li siab xav li ces lam muaj poj niam xwb los twb tsis muaj tus poj niam los tab cuab vij zeej, tsis muaj tus poj niam los ntxiv los ntxhua es thiaj li zoo li ntawm no lawm los mas. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob tus phauj txawm cev tes los plhws kiag Koob taub hau thiab hais rau Koob hais tias, Me tub, txhob tu siab os mog. Nim tsis yog txoj kev ua ntsoj ua ntsuag es nws thiaj li khaub hlab li no mog. Yog hais tias zoo li ko xwb ces txhob xav ntau ntau thiab txhob tu siab os. Poj niam tshuav coob tshuav ntau, yog tau niam nkoj txhav qaib txiv nraug txhav noog es lub neej zoo li ko xwb ces yog zoo muaj niam txooj niam qais los kav tsij mus yuav ib tug tshiab los es los ntxiv los ntxhua yus los pab yus es yus lub neej thiaj li yuav tsheej os mog. Es yus mus txoj kev twg los thiaj li muaj ib tug qaim rawv ntawm yus ib sab, tuav rawv yus txhais npab es ob leeg ua ke, txawm txoj kev deb deb los ob leeg taug ces zoo nkaus li twb ze ze lawm. Es yus khwv zoo nkaus li tau me me xwb los twb tau ntau ntau lawm. Es yus mus ua zoo nkaus li txaus noj xwb los twb zoo li noj tsis tag lawm, es mas thiaj li os. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Tub Koob thiab Tub Koob tus phauj nkawd txawm sib sib qawg quaj nyob rau ntawm ntug kev. Tom qab tas ntawd ces nkawd kuj tau nyias mus nyias lawm. Ces ua rau Tub Koob kho kho lub siab. Tub Koob seev seev tej me qab teb luag teb, los mus txog tej me kaum hav, los mus txog rau puag saum tej me ncov roob kho kho siab los Tub Koob yeej seev tag nrho li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces zoo nkaus li Tub Koob lub siab tsis puab cev li lawm lauj. Ces Tub Koob lam mus mus xwb, mus teb rov qab los tsev los zoo nkaus li tus niag neeg uas twb tuag lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia txawm tau mus rau tom Kab Xia niam thiab txiv lawv. Ces Kab Xia niam thiab txiv kuj txawm hais rau Kab Xia hais tias, Me ntxhais, no koj niam wb nyob ib leeg ib qho lawm tab sis wb yeej hnov ntsoov me vauv neb lub me neej, hnov ntsoov mloog ntsoov txog neb lub me koob. Niam txiv zej tsoom luag yeej hais tias koj yeej tsis pab me vauv ib qho li. Yog li ntawd koj ne, koj yuav hais li cas rau koj niam wb? Hnub no koj tuaj txog wb lawm, koj los koj ho tuaj ib leeg xwb, ces ho zoo caij zoo nyoog. Koj niam wb xav hais rau koj hais tias hnov hnov teb chaws hais li ntawd, es ua li ne, koj yuav hais, koj ho ua muaj los tsis muaj? Yog koj ua muaj ces koj txhob ua li ntawd lawm thiab koj txhob tuaj tuaj ntawm koj niam wb li no lawm. Yog hnub twg koj nco nco koj niam wb, koj xav tuaj saib wb no los hais niam hais txiv thiab hais me vauv coj koj tuaj es coj ob tug me nyuam tuaj thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia txawm teb hais tias, Niam, twb yog tos kuv ho tsis no hais nej vauv thiab hais niam lawv thiab tsis coj me nyuam tuaj los nyob tom tsev es nej vauv mus teb li mus teb xwb, tshaib tshaib plab twb tsis muaj dab tsi noj es kuv tuaj nrhiav mov noj xwb os niam. Es kuv thiaj li tsis hais niam lawv thiab kuv thiaj li tsis hais nej vauv lawm. Me ntxhais, yus mus ua nyab, yus mus ua luag ib tug niam tab cuab, yus tsis txhob coj li ntawm koj. Koj yuav tsum mus ua, yog tsis muaj tus ua lawm koj yuav tsum mus ua. Niam thiab txiv luag nyob rau hauv vaj hauv tsev, luag los laus lawm luag yuav zaum ntawm taw rooj tuav tus pas ntaus qaib ntaus os lawm xwb. Luag yuav nyob ntawm taw rooj saib yus tej me tub me nyuam nthe kom txhob mus ua tej yam tsis zoo rau yus lawm xwb. Luag daim teb, luag lub neej hauv vaj hauv tsev luag yuav tso tag nrho rau yus, vim yog yus lub neej lawm. Koj tsis txhob noj mov li, koj kav tsij rov qab mus tom tsev mus ua mov rau niam thiab txiv rau me tub me nyuam noj. Qhov no thiaj yog ib qho zoo thiab tom qab tsis muaj koj niam wb lawm, koj thiaj li yuav muaj chaw cob cuab os mog me ntxhais. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia txawm hais tias, Ua li los ua li los mas, tab sis tshaib tshaib plab li lawm ces kuv noj ib qho mov tso es kuv mam mus. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia niam txawm hais rau Kab Xia hais tias, Ua li los mas, tshaib tshaib plab lawm ces deb deb thiab ces kav tsij noj mov tsuag tsuag tso es koj mam mus. Thaum ntawd ces Kab Xia txawm los noj mov daus tsuag tsuag ib taig rau Kab Xia noj tag nrho ces Kab Xia txawm noj tag xwb ces Kab Xia hais tias, Niam, noj mov tag lawm ces ntshe kuv yuav mus tsev os. No tsam ib pliag me nyuam tos tos kuv thiab ces kuv yuav mus tsev. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia niam thiab txiv kuj tau hais rau Kab Xia hais tias, Aw, ua li os, mus no lwm zaus koj tuaj ib leeg xwb ces txhob tuaj lawm nawb. Tuaj no ces coj me vauv tuaj thiab coj ob tug me nyuam tuaj es koj niam wb nco nco ob tug me nyuam li thiab os. Tom qab ntawd tag ces Kab Xia thiaj li tau los mus tsev lawm. Thaum Kab Xia los mus txog los Kab Xia tsis yuav li Kab Xia niam thiab txiv hais, Kab Xia ua Kab Xia zaj xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj ua rau Koob chim chim siab ces Koob seev seev rau ub rau no ces zoo nkaus li Koob mob mob hlwb kawg nkaus li lawm. Ces Koob thiaj li tau hais tias, Kab Xia, hnub no es cia wb mus tos niam lawv. Thaum ntawd ces Kab Xia txawm tias, Hnub no es yog dab tsi hnub es koj ho hais tias kom wb mus tos niam lawv na? Hnub no ntshe yog dab tso hnub poj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob txawm teb tias, Txhob hais li koj mas, hnub no kuv yeej xav mus tos niam lawv tiag tiag li hos. Kav tsij npaj es muab ob tug me nyuam coj los ntxuav muag peb noj tshais es peb yuav mus. Thaum ntawd Kab Xia thiaj li sawv kiag saum txaj los thiab mus npaj muab ob tug me nyuam ntxuav muag. Ces lawv cov niam tub txiv tub thiaj li tau tuaj zom zaws rau mus tom niam tais thiab yawm txiv lawv zos. Thaum lawv tuaj txog, ces niam thiab txiv kuj tau hais tias, Au, nej tuaj los cov me nyuam? Me vauv, me ntxhais nej tuaj los? Aw, niam thiab txiv, peb tuaj. Tom qab uas lawv mus txog, niam thiab txiv kuj tau rau ib pluag mov rau lawv noj tag. Ces Tub Koob txawm hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv tuaj no ces kuv xav hais rau neb hais tias, no Kab Xia yeej tsis pab kuv ua hauj lwm li. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev liaj teb los Kab Xia yeej tsis pab kuv leg li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li xav kom neb hais ib los rau Kab Xia seb Kab Xia ho puas yuav yuav thiab, seb Kab Xia ho puas yuav hloov. Yog Kab Xia tsis hloov ces ntshe kuv yuav ua neej tsis tau nrog Kab Xia lawm. Vim Kab Xia wb lub neej poob qab lawm zuj zus xwb, kuv tej phooj tej ywg tej kwv tej tij luag ua neej tom qab dua wb, luag twb muaj tag, luag twb tsis zoo li wb lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li xav kom neb pab hais ib los rau Kab Xia seb Kab Xia ho teb li cas thiab Kab Xia ho puas yuav pauv puas yuav hloov. Nyob rau lub sij hawm ntawd, ces niam thiab txiv thiaj li hais rau Kab Xia. Nkawd hais npaum li cas los Kab Xia yeej tsis yuav. Lawv hais npaum li cas los Kab Xia yeej tsis yuav, Kab Xia yeej tsis mloog li. Niam thiab txiv hais los Kab Xia yeej tawv xwb, Kab Xia yeej hais tias, Txawm nej yuav hais npaum li cas los kuv yeej ua tau li no lawm xwb. Kuv yeej pauv tsis tau lawm. Ua niam tsev ces yeej kawg li kuv no lawm xwb. Hlub niam hlub txiv hlub pog hlub yawg ces yeej kawg li kuv no lawm xwb. No, yog hais tias koj tsis xav yuav kuv hnub no, yog koj hais tias koj xav kuv tuaj no ces txawm hais zoo zoo. Ces Koob txawm hais tias, Niam thiab txiv, tsis yog tias kuv yuav xa Kab Xia tuaj rau neb. Yog kuv xa Kab Xia tuaj rau neb tiag tiag ces kuv yeej tsis coj me nyuam tuaj, thiab kuv yeej tsis tuaj li no li. Kuv xav kom neb ua niam ua txiv, neb hais ib los rau Kab Xia seb Kab Xia ho puas yuav li neb hais, es seb Kab Xia puas pauv, Kab Xia puas los pab kuv es wb lub neej ho puas yuav txawv qhov no xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia niam thiab txiv txawm hais tias, Me ntxhais, yeej yog li me vauv hais lawm, koj kav tsij mus pab me vauv thiab. Thaum koj nrog koj niam wb nyob los koj yeej coj li koj, koj mus ua neej lawm los koj yeej coj li koj. Yog koj coj li koj xwb koj lub neej yuav tsis muaj chaw cob cuab. Koj niam wb twb hais koj lawm tsis yog zaum no xwb. Yog koj tsis pauv thiab yog me vauv lawv tsis yuav koj ces koj niam wb yuav pab tsis tau koj nawb. Rau lub sij hawm ntawd ces Tub Koob txawm teb hais tias, Yog Kab Xia tsis teb kuv, thiab Kab Xia tsis teb hais tias Kab Xia yuav hloov, ces ntshe kuv los yeej yuav tsis tau Kab Xia ntxiv lawm. Vim kuv yuav Kab Xia los ua kuv tus poj niam los zoo nkaus li kuv twb tsis muaj poj niam li. Me tub me nyuam los kuv tu kuv xwb. Hauv lub vaj lub tsev kuv ua txhua tsav txhua yam. Daim liaj daim teb kuv mus ib leeg zoo nkaus li tus neeg tsis muaj poj niam xwb. Kuv mus ib txoj kev qhov twg los twb tsis muaj leej twg nyob hauv lub tsev tos hais tias yog tus poj niam nyob hauv tsev tos kuv. Thaum kuv los txog twb tsis nug ib los hais tias kuv mus dab tsi los, kuv mus ua li no los es puas sab. Kuv yuav mus tawm rooj mus ib qho kev deb qhov twg los twb tsis muaj ib tug poj niam los ntim ib pob mov, twb tsis muaj ib tug poj niam los npaj ib lauj kaub txhuv, npaj ib daim khaub ncaws rau kuv. Yog li ntawd zoo li no xwb ces kuv tsis yuav los kuv yeej xum tsis muaj poj niam. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia hais tias, Yog koj tsis xav yuav kuv npaum li koj lawm, ces kuv tsis mus tsev lawm. Koj mus koj xwb, koj mam li mus nrhiav ib tug uas ua tau txhua tsav txhua yam li koj hais koj rau koj nawb. Niam thiab txiv, hais li no xwb los mas, yog Koob hais npaum ntawd lawm ces Koob yeej tsis yuav kuv lawm. Txawm neb yuav hais npaum li cas ciaj thiab tuag los kuv yeej tsis rov qab lawm. Cia kuv nrog neb nyob xwb os, neb twb yog kuv niam kuv txiv, neb yug tau kuv lawm, kuv yeej yuav nrog neb nyob xwb, kuv tsis rov qab lawm. Yog neb kom kuv rov qab ces kuv xum tuag lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia thiaj li tau hais li ntawd rau niam thiab txiv. Ces niam thiab txiv los kuj tsis pom qab xyov yuav hais li cas lawm thiab. Ces leej txiv thiaj li hais rau Koob hais tias, Me vauv, hnub no tsis yog koj tsis hlub, hnub no tsis yog koj tsis zoo, hnub no yog wb tus ntxhais tsis hlub koj thiab tsis ua ib tug zoo niam tsev rau koj. Hnub no yog koj coj tuaj rau wb qhuab wb ntuas, tab sis me Kab Xia no ho tsis yuav wb ua niam ua txiv hais. Ces cia cov me nyuam nej rov qab mus tsev. Hnub twg yog hais tias nws xav los no los nws mam los. Hnub twg yog hais tias nws tsis chim lawm no ces nws mam li los. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Koob txawm hais rau Kab Xia hais tias, Kab Xia, koj txhob chim chim es kav tsij npaj cov me nyuam peb yuav rov qab mus tsev. Kuv hais li no los tsis yog kuv tsis hlub koj, vim kuv hlub hlub koj kuv thiaj li hais li no xwb. Es koj txhob chim chim thiab kav tsij npaj es peb cov niam tub txiv tub peb yuav rov qab mus tsev. Niam thiab txiv nkawd nyob tom tsev tos tos wb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia txawm tias, Kuv tsis mus lawm, txawm kuv mus los yeej tsis zoo. Es koj kav tsij mus nawb. Koj yeej meem mus, mus yuav kom tau ib tug los hlub kom tau niam thiab txiv, hlub kom tau kuv ob tug me nyuam. Yog koj tseem ua tsis tau thiab ces saib koj yuav hais li cas rau kuv xwb los mas, vim kuv yeej tsis zoo lawm. Koj twb pom kuv tsis zoo lawm ces no koj yuav ua li cas los nyob ntawm koj, ho kuv ces txawm ciaj thiab tuag los kuv yeej tsis rov qab lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia yeej hais li ntawd, Kab Xia yeej tsis kam rov qab li lawm. Ces lawv peb txiv tub thiaj li tau rov qab los tsev lauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob los txog ces Koob nyuaj nyuaj siab kawg thiab Koob ua rau Koob muaj mob hlwb ces ua rau Koob muaj mob ib hnub mob zuj zus lawm, ib hnub ces zog qaug zuj zus lawm xwb, ib hnub ces tsuas muaj daj ntseg zuj zus lawm xwb lauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces niam thiab txiv los saib tus me nyuam ib hnub nkees zuj zus lawm xwb, lawv tso xov kom tus nyab los saib, tus nyab los xyuas los tus nyab yeej tsis los li. Lawv tso ib tug kwv tij tuaj mus hu Kab Xia los yog hu tus nyab kom los. Thaum ntawd tus kwv tij tuaj hu tag, ces niam tais yawm txiv thiaj li hais tias, Me ntxhais, txhob muab txoj kev chawj kev chim coj los ua li ntawm koj. Tus txhaum twb yog koj na, es ua cas lawv tuaj hais npaum li no lawm koj tseem tsis rov qab thiab? Niam thiab txiv, yog hais tias Koob hlub kuv tiag ces Koob tuaj tos kuv ces kuv mam rov qab, ho yog Koob tsis tuaj tos kuv ces kuv yeej tsis rov qab li hos. Me vauv twb mob mob sawv tsis taus lawm es koj tseem kom me vauv tuaj tos koj tau li cas thiab? Txhob ua li ntawm koj mas, ua niam txiv nyob yuav tsum tau paub sib zam thiab. Ib qho los twb tsis yog vauv lawv tsis hlub koj, twb tsis yog lawv tsis nyiam koj, tsuas yog koj ua koj xwb. Es tsis txhob hais ntau ntau nawb. Kav tsij npaj es rov qab mus tom tsev, mus saib koj ob tug me nyuam, saib niam saib txiv, mus tu yus tus txiv. Qhov no thiaj li yog yus li luag hauj lwm. Koj li luag hauj lwm tsis yog tuaj nrog koj niam wb nyob es niaj hnub pw tso qaj nruab hnub ua qaj qaug nyos, pw pw txaus es sawv los noj mov rov qab pw dua li koj nawb. Koj niam wb yug tau koj loj xwb, wb yug tsis tau koj laus. Yuav tsum mus ua yus lub neej kom niam thiab txiv muaj chaw vam khaum thiab me, ua cas koj yuav ua ib tug niag zoo li koj? Nyob rau lub sij hawm ntawd niam thiab txiv txawm yuav hais npaum li cas los Kab Xia yeej tsis yuav kiag li ntag. Kab Xia yeej tawv tsis mus li. Ua rau niam thiab txiv cia li nkees hais kaj xiag lawm ces niam thiab txiv cia li tsis hais li lawm thiab. Nyob li ntawm Koob ces Koob nyuaj nyuaj siab los ces Koob mob mob daj ntseg li xwb. Ces Koob niam txawm hais tias, Me tub, sawv los noj, sawv los noj ib qho mov seb kuv tus me tub puas zoo os. Ces Koob hais tias, Niam, nyab tsis los li los? Thaum ntawd Koob niam txawm tias, Me tub, nyab tsis los li os. Twb tso kwv neeb nkawd mus hais nyab lawm los nyab tsis kam los li. Kav liam os mog. Niam, cas nyab tsis los? Nyab tsis los es tsam kuv tsis zoo lawm es yuav ua cas? Me tub, txhob hais li koj mog. Nws yeej yuav tsum zoo xwb os. Kav tsij noj mov saib nws puas muaj zog, noj mov haus tshuaj rau mog. Nws tseem tshuav ob tug me nyuam. Yog nws tsis nyob lawm thiab leej twg yuav hlub os? Kav tsij noj mov es noj tshuaj rau, saib koj puas muaj zog, saib koj puas kheev me ntsis. Ob tug me nyuam tos tos koj. Nyob rau lub sij hawm ntawd Koob ntsia kiag ob tug me nyuam zaum ntawm ob sab, ntsia ib tug los mus rau ib tug, ntuj, tsis muaj niam hlub tsis muaj niam tu. Cas ob tug me nyuam hnav khawb khawb hlab ho quav muag ces dai li daub xwb, tsis muaj leej twg coj mus ntxuav muag. Ces Koob txawm cev tes plhws plhws ob tug me nyuam taub hau ces Koob txawm tias, Me nab, los ntawm no txiv hais neb os. Ces ob tug me nyuam txawm txav los ze zog Koob. Ces Koob txawm tias, Niam, cas kuv ob tug me nyuam twb tsis tau ua ntsuag los tseem txom nyem tshaj cov me nyuam ntsuag lawm thiab os. Tsis muaj tus ntxiv tus ntxhua, tsis muaj tus hlub li, tsis muaj tus ua rau noj rau haus. Yog tsis muaj kuv lawm es yuav ua cas kuv niam? Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob niam txawm hais tias, Me tub, yus tseem hluas hluas yus yeej yuav tsum zoo xwb os mog. Kav tsij noj mov rau es noj tshuaj kom zoo os. Yus tej me tub me nyuam tos tos yus, koj txiv wb los laus lawm wb los tos tos koj thiab. Kav tsij noj kom koj zoo os mog. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Koob quaj quaj kawg. Koob ces pw ntawm lub txaj qhua, ntsia ntsoov tuaj mus rau ntawm lub qhov rooj, ntsia ntsoov ntawm lub qhov rooj los mus rau ntawm txoj xub ke, saib puas pom Kab Xia los. Los tsis pom Kab Xia los li, ces Koob mob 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 mob, Koob txoj sia thiaj li tau tu rau lub ntiaj teb tseg. Thaum ntawd Koob niam thiab txiv chim chim siab kawg nkaus li. Koob niam thiab txiv thiaj li tsis pub lawv cov kwv tij ntawd mus hais tus nyab. Lawv thiaj li hais tias tus nyab twb tsis xav yuav lawm, txawm tuag los tej zaum nyab yeej tsis hlub, nyab yeej tsis los xyuas lawm, ces lawv tsis pub no kwv tij mus caum tus nyab li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv twb muab Koob lub cev los nta ua dab ua qhua. Thaum uas lawv twb yuav coj Koob mus pov tseg ntawd lawm, ces Koob ib tug muam ntawd nws txawm hais tias, Ab, txawm phem thiab zoo los twb los yog yus tus nyab ib zaug no, nyab thiab Koob nkawd los twb yog niam txiv txij nkawm ib zaug lawm. Txawm niam lawv tsis kam los ntshe cia kuv khiav khiav mus hais nyab los saib os. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces hav zoov nuj txeeg xwb. Ces lawv twb yuav coj Koob mus pov tseg lawm tiag tiag. Ces Koob ib tug muam ntawd thiaj li dhia dhia tuaj mus rau tom Kab Xia lawv lub zos. Thaum tuaj txog ntua, ces tuaj ib tug txog siav qhi xwb, Ces Kab Xia txawm tias, Ua, Paj Zaub, cas koj tuaj txog ntawm koj es koj niam dhia tib tug ni txog xiav qhi npaum nkaus li ib tug twb tuag tom tsev lawm na. Nyab, koj txhob hais li ntawm koj, koj tsis los es koob mob mob es koob twb tsis zoo lawm es kuv tuaj no ces lawv twb yuav muab koob coj mus pov tseg lawm os. Cas dag luaj li os, neeg loj loj laus lawm txhob lam tau lam hais li koj mas. Yog muaj li ko tiag ces niam lawv hais tsis hais kuv lawm los mas. Nyab, kuv hais tiag tiag hos, twb yog lawv tuaj tos tos koj tab sis koj tsis kam mus li no, niam thiab txiv lawv chim chim es lawv twb tsis pub peb tuaj hais koj. Tab sis kuv xav xav es kuv nyiag tuaj hais koj xwb os, yog koj xav pom ces kav tsij mus os nyab. Nyob rau lub sij hawm ntawd niam tais thiab yawm txiv thiaj li hais tias, Kab Xia, kav tsij mus los mas. Ua cas koj es yuav cas thawj tas npaum li koj li na? Txawm yog koj tsis mloog koj niam wb hais li es koj thiaj zoo li koj lawm los mas. Kav tsij mus, mus seb li cas no ces qhia koj niam wb thiab nawb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia thiaj li tau khiav khiav nrog tus muam no los mus rau tom zos. Thaum los txog ces lawv twb muab Koob kwv mus zais lawm. Ces Kab Xia los quaj quaj qab vag tsib taug du lug los mus ncig ncig rau Koob tej kwj ntxa du lug lug, ntuj los los nag thiab ces tsuj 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 av mas zawj qees xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd Kab Xia txawm quaj quaj los kua muag ntshav, los Koob sawv tsis tau qhov twg los lawm. Tas ntawd ces Kab Xia rov qab los rau tom vaj tom tsev, ces niam pog txiv yawg thiaj li tau hais tias, Me nyab, hnub no koj los txog lawm, tab sis txoj hmoov tsis muaj, me tub tsis nrog peb nyob lawm. Ces seb koj yuav nrog koj niam wb nyob los yog koj yuav mus nrog koj niam lawv nyob los wb tsis txwv tsis txiav koj. Nyob li ntawm ob tug me nyuam, yog koj ho tias koj hlub tau no koj coj nrog koj mus los yeej tau. Vim koj niam wb los los laus lawm, wb khwv tsis taus rau noj rau hnav lawm. Ces yog koj hlub tau ces koj ho coj mus, ho yog koj hais tias koj yeej tsis yuav no los ces nws nyob nws rau ntawm no. Wb tu tsis tau los wb mam li muab rau tej kwv tej tij tu. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, txawm li cas los kuv twb yog niam ces kuv yuav coj mus. Hnub twg yog kuv tu tsis tau lawm kuv mam rov xa tuaj. Thaum ntawd ces lawv cov niam tub mam li npaj khoom los mus rau tom niam tais. Thaum lawv los txog ces Kab Xia ob tug me nyuam tseem me me thiab lauj. Ces Kab Xia lawv cov dab laug los muaj ib co me nyuam me me thiab, ces noj sib cav haus sib ceg, noj sib ntaus haus sib tua xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia tus tis nyab los yeej tsis tshua nyiam Kab Xia lawv li lawm thiab. Ces Kab Xia tus tis nyab yws yws Kab Xia kawg nkaus li thiab lauj. Ces thaum tus nyab yws lawm ces tus nus los yog tus dab laug kuj yuav tau tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Ces zoo nkaus li nyab thiab niam dab laug cia li, tus niam dab laug thiab tus dab laug cia li yuav tsis nyiam nkawd li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kab Xia mam li paub txog hais tias lub neej uas yus tu me nyuam es ho zoo li cas. Yus ib sab ua niam ib sab ua txiv es yus txom nyem siab ntsws npaum li cas, nyuaj npaum li cas. Thaum no Kab Xia ib leeg los mus khwv rau lawv sawv daws noj sawv daws haus, niam dab laug los npau npau taws ces tsis xav ua noj ua haus. Ces Kab Xia niam thiaj li hais rau Kab Xia hais tias, Me ntxhais, yav thaum ub koj niam thiab koj txiv wb yeej hais koj kawg nkaus lawm tab sis koj tsis yuav li. Qhia koj nawb, lub neej los caum niam tais yawm txiv los dai neej tsa. Yus mus nrog luag nyob xwb ces yus yuav tsum tau ua ntau zog luag thiaj li yuav nyiam yus. Ho noj los yus yuav tsum noj tsawg zog luag thiaj li yuav nyiam yus nawb. Nyob li ntawm koj niam wb ces koj yuav noj li cas koj yuav nyob li cas los yeej tau os. Tab sis qhov no hais tseg rau koj tsam no nram qab tsis muaj koj niam wb lawm ces nyab thiab tub lawv ho yuav tsis nyiam nej cov niam tub thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Kab Xia kuj ua kua muag poob li nthav. Kab Xia tu siab twj ywm rau hauv Kab Xia lub siab. Thaum no ces Kab Xia kho kho siab tshav ntuj puag nram qab hav, ces Kab Xia txawm taug kev tuaj mus rau puag tom Koob lawv zos tuaj mus saib Koob. Ces Kab Xia tuaj quaj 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 npaum li twg los yog Kab Xia quaj lawm xwb. Tsis muaj leej twg teb qhov twg tuaj, tsis muaj leej twg yuav hais ib los kom Kab Xia zoo siab li. Ces Kab Xia quaj npaum li twg los pawg niag av zoo li qub lawm xwb, tsis txawj co tsis txawj nti lawm. Ces Kab Xia tu tu siab, Kab Xia mam xav tias li cas los yeej yog tim yus lub niag siab phem xwb. Ces Kab Xia mam rov qab los tu siab nrho rov los peem yus ib leeg rau ob tug me nyuam. Kab Xia lub neej ces tu tu siab kawg nkaus li, txom nyem siab ntsws kom tshaj plaws li, neeg zej tsoom mas sawv daws sib tw hnov Kab Xia xwb. Ces Kab Xia ua neej ib leeg, ib sab ua niam ib sab ua txiv, lub me neej ces kho kho hlab kawg nkaus li, tsis muaj tus hlub, tsis muaj tus pab, tsis muaj tus txiv los nres nyob rau ntawd. Ces Kab Xia txom nyem tshaj plaws li, tseem txom nyem tshaj thaum uas Koob nyob es Koob khwv ib leeg. Ces zaj dab neeg los yog zaj sab sij huam no kuv muab tham los xaus li no xwb. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog zaj sab sij huam los yog tias zaj dab neeg nyob rau lub sij hawm.